Doon, doon, pasok. Yan, yan, yan. Huwag lalabas. Yan na, upo, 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 upo. Yan. Upo lang, ha. Sige. Dili, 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 dili. Lumabas. Sige, sige, sige. Oji. Sige. Pero, pasok ka. Pasok. Ayaw ko lumabas. Doon. Doon, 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 doon. Pasok. Kanari ka na. Tingnan mo, umuputa. Pa-side view. Style ka pa. Hindi ka naman nainom talaga eh. Hindi naman talaga umiinom yan. Doon, doon na. Pasok na doon. Doon, tabihan mo si Miming. Doon, doon ka na. Doon ka na kay Miming. Tumigay ka, kaka-picture-picture mo. Doon ka. Diyan ka. Doon. Silip. Parang naimel eh. Ah. Sukal. Oji! Wala. Hindi, takot siya sa akin eh. Oji. Sa! Lumalapit. Abi, wala nang ginagawa eh. Oh, good boy na siya. Oh. Ganyan na lang siya. Bait ka na. Hindi. Wala sa atin yung bait-bait. Hindi makalis yung pusa. Morning! Legs, oh. Dalawa ito, pero napapalo ko to eh. Ping, ping, ping. Pagka dito si Potato, di naman siya pumapapil eh.